Сибайым. Әллә кайдан каршы ала, ихлас калам, Сибайым. Берсе балкып янган йондыз, я кояшым, я айым. Яшел бишектә тирбәлә, Сибай яшьлек калаһы. Өчәр саф халкың менән киләсәгең даланлы. Нык тораһың туган ердә, нигеҙең саф бакырдан. Сит яктарга сыгып китһәм, гелән һиңә ашкынам. Йыл үсәһен, ай үсәһен, яшәрәһең көн һайын. Мәңге шулай балкып яшә, изге калам, Сибайым. Хаттар. Хаттарыңды бүген утка яктым, барлык өмөттәрем хүрелгәс. Һин бит хәзер сит кешенең яре, сәстәрегез сәскә үрелгән. Мин һүнгәнмен күңел түреңдә. Хаттарыңды яктым, һуыктарга түҙер тәкәттәрем калмагас. Йылытамы инде ҡоро һүҙҙәр, күңел йылыһында һалмагас, йөрәгеңдән сығып яҙмағас. Хаттарыңды утҡа яҡтым әле, һүнмәһен тип һөйөү усағым. Йөрәгемдә һәр саҡ ялҡын булһа, кемдер берәү бәлки ут алыр, кемдер берәү бәлки тоҡаныр. Кейек ҡаҙҙар. Кейек ҡаҙҙар тағын китте, тетрәндереп күңелде. Ҡоштарға ла яман һыуҙыр, хушлашалар түгелеп. Ҡаңғылдашып өрөләләр, ҡалғандыр яҡындары. Ҡоштарға ла сит түгелдер, мөхәббәт ялҡындары. Кемдәргәлер ҡул болғайҙар, әллә миңәме ҡаҙҙар? Ҡанаттары һынғандарҙы аңлаһа, ҡоштар аңлар. Һуңлап тыуған йыр. Иртәнге ел күҙ йәштәрен һөртөп, йыуатҡанда үлән ҡыяғын. Элеккеләй илаһиһын булып, килһәң ине миңә хыялым. Юҡ килмәҫһең, йылдар аралаған, төшкән салдар кире ҡараймаҫ. Һөйөүебеҙ ҡарурманда ҡалған, илап беҙҙе эҙләй табалмай. Йәшлек хаталарын инде танам, мәңге эҙәрлекләй һағышы. Хәйер инде ниңә үкенергә, үҙем яҙғас шундай яҙмышты. Барыһын да һиңә бәхилләйем, шаңғылау хәтерләтә һүҙеңде. Суҡ хаҡ булып ҡалғаныбыҙ өсөн кисерәлмәм бары үҙемде. Күршемә. Иртә таңдан шауғыр килә урам, бурай-бурай күршем өй һала. Әй тырыша, һырлап сапҡан һайын, балтаһынан гәрсәр көй тама. Йоҡлап ҡына ятыр, сағыла бит, малайы ла ҡуша урала. Ос-баштарҙы шунда өйгән була, тутыҡ сөй ҙә кәрәк, ҡурала. Иртә таңдан шаҡ-шоҡ килә күршем, малайым тей тиҙҙән урайыр. Хәл бар саҡта бер аҙ һөйәйем дә, ҡыйығын тей ябып ҡуяйым. Йәй бауыры ҡыҫҡа була торған, ҡул буш саҡта эшләп ҡалайым. Көҙгә табан хаҡы артып китер, һатып алаһы бар ҡалайын. Иртә таңдан шауғыр килә урам, ә мин үҙем нимә ҡарайым? Сәңгелдәктә ятҡан малайым бар, ҡайҙа мин дә сыға һалайым. Ғүмер яҙы. Сыңлап ҡына ҡалды ғүмер яҙы, килеп етер илаҡ көҙө лә. Һуңлап ҡына йөрәк ҡанат ҡаға, яуап көтә, яна, өҙөлә. Өлөшөмә төшкән көмөшөмдөр, һары һағыш менән юл саты. Күңелемә бөгөн нимә булды? Әллә таптым, әллә юғалттым. Хыялым менән осрашыу. Кемдер менән ахыры һеҙ мине бутанығыҙ, тинең уялып. Ғәфү итсе һылыу, ғәфү итсе, оҡшаш һиңә бары хыялым. Сабырлыҡ бәләһе. Сабыр төбө һары алтын тейеп, яйлап ҡына барып еткәнсе, бер сабырһыҙ бәндә
көтіп тұрмай, алтынымды алып кеткенсі. Мұңлы бала бақытсыз бола. Халық ырымы. Мұңлы бала болдым, гармонымдан, башым көрінмеген сағында, ойнай ғына инем көйлерімді. Илем, тілем, хүйеу хақында, әсем әйтер болды. Ташла шуны, тапқанһыңда инде кәсіпті. Бигерәк матур итеп уйнайһыңда, мұңлы бала була бәхетһеҙ. Әсәм әйттелә ул, тыңламаным, ойыҫҡотоп көйҙәр һыҙҙырҙым. Йоҡоларын алып күпме ҡыҙҙың, ауыл урамдарын ҡыҙырҙым. Ғүмәр тигәндәрең үтә генә, яҙмыштарға яҙмыш тоташа. Иҫке гармонымды табып алып, кесе улым уйнап маташа. Уйна, улым, дәртләндереп уйна. Бер нимәне беләм бәхәссеҙ, күңелкәйе тулы моңо барҙа, моңлы бала булмаҫ бәхетһеҙ. Патриотка. Бер иҫерек ағай, шайыҡ сәсеп, мин башҡортмын, тиеп маҡтана. Әйтерһең дә, башҡорт булып тыуыу, ул үҙе үк бөйөк тантана. Ҡанлы тарих битен ятлап алып, бер минутлыҡ ҡына дан өсөн, араҡыға сумып, күкрәк ҡағып, бушҡа сарыф китә бар көсөң. Салауаттар рухы, алдар даны, ҡалған микән шыйыҡ ҡаныңда. Ир уҙаман әйтер, оло һүҙҙе табырһыңмы кәрәк сағында. Милләт исеменән һөйләһәң дә, башын эймәҫ башҡорт хаҡында. Һуғыш яланына сыҡмаҫ элек, осоп ҡалырһың шул атыңдан. Арҡаланма шанлы үткәндәргә, ата-бабам рухы хаҡына. Зинһар өсөн, ағай, тауышланма, әруахтар тыныс ятһындар. Йәшлек эҙе буйлап. Йәшлек эҙе буйлап, тулҡынланып, килдем әле бына тағыла. Һаман һаҡлай ҡая беҙҙең серҙе, исемебеҙ балҡый ташында. Сеү, ҡарасы, ошо ҡотһоҙ ташты төйәк иткән кемдер яңынан. Бер һылыуҡай ана матурланып, килгән һөйгәненең янына. Әллә һаташамын, әллә инде, кире китте йылдар ағышы. Был бит минең һөйгән ярым килгән, үткәндәребеҙҙе һағынып. Серле ялҡын. Нимә арбай икән күңелемде, сағыу күк йөҙөнә тартыла. Үҙ күрәмме әллә йондоҙҙарҙы, ҡуҙға ҡалған өсөн ялҡындан. Белә тороп, уға буй етмәҫен, гелән бейеклеккә артылам. Йәшлек ярын эҙләп, томан йырам, тертләп ҡуям, йондоҙ атылһа. Ҡурайсы малайға. Әллә төштә, әллә өндә булды, әйтерһең дә Ғайса юлаусы. Күңелемде сикһеҙ тетрәндереп, бер көй уйнағайның, ҡурайсым. Сал быуатҡа әйҙәп алып киттең, күҙҙе быуҙың, йәнде арбаның. Һинең менән мин барына әҙер. Мин үҙ иттем һинең арбаңды. Сәхрәләрҙә ҡуша ҡымыҙ эсәм, билен быуам һөмһөҙ батырҙың. Күҙ атыуын тоям бер һылыуҙың, язаларҙың үтәм ҡатыһын. Эсе моңға тулы шул малайҙың сихри көсө барҙыр, моғайын. Башҡортома ҡот бирергә килгән, әллә илсеһеме Хоҙайҙың. Үҙең киттең, ҡолағыңда һаман илаһи шул көйөң яңғырай. Бейек-бейек өйҙәр араһында үҙ тирмәмде эҙләп ҡаңғырам. Тәүге мөхәббәтем ихлас булды, һаман үтмәй әле шауҡымы. Барлыҡ хистәремде бер дөрләүҙә сарыф итте уның ялҡыны. Һандуғастың йыры берәү була, йырлаһа ла һәр саҡ талпынып. Ауаздашы булдым һандуғастың, һаҡлап тәүге һөйөү сафлығын. Һуң түгелдер. Туҡ-туҡ күршем, һуң түгелме? Бергәләп ултырайыҡ. Шымып барған донъябыҙҙы йыр-моңға тултырайыҡ. Алло, алло, эйе, был мин. Ғәфү ит, һуң түгелме? Бер һөйләшеп алайыҡсы, асып моңһоу күңелде. Һуң түгелме, һуң түгелме?
Неңә инде уң булһын, бергәләп язган тормыштар гелән генә уң булыр. Эх, шулай да толым булыр икән. Эх, шулай да толым булыр икән, елкылдатып тарай кыз бала. Һыу һылыуы арфа уйнаймыни, шундай нәзәкәтле кылана. Өйрәнгәнбез кары утыстарга, яшел сәскә, алһыу зәңгәргә, я булмаһа бөтөнләйгә сәссез, ялтыр башлы һылыу йөрдергә. Телевизордан көндә тылкый торгас, имәнесте тиңләп күркәмгә. Ысын матурлыкты күз оныткан, акыл яшәй күрше үлсәмдә. Хистәр шингән, күңел коргаккан, колак каткан, нервы какшаган. Гынаһыз саф ысын матурлыкка булмашыбыз һыуһап сарсаган. Эх, шулай да толым булыр икән, кырка күрмә кызым тансага.